Ebi byona bibaireho eizooba rya nyimwebazyo obu babaire nibahendera za kampeyini zaabo omuri Bugongi Town Council ahu buri omwe ayorekire amaani, ebi arikwenda kukora hamwe n'ebi yaakozire. N'okugira ngu projects zoona n'eza gavumenti nahabwekyo yaaba oyohorezayo entaama nanga oyohorezayo ekicuncu projects ezo niziija ekyo n'ekishuba. Ashomire gye nanye nandi MP nkakwata akasimu nkakateera nkagira nti ogu omwana ashomire engineering mufixinge aha ekyo noba wakora ki noba wabahikira. Ekyakabiri Ninza kuheereza buri kyaro nyowe na banywani bangye miriyoni emwe ya Uganda buri kyaro buri kyaro kyona ekya Sheema South. Nkozireho bingi hariho obwa manifesto zangye mweza bireebamu ndi omu value addition, ndi omu industrialist, nimpromote nkatandika organization yangye nibagyeta DEL that is developing entrepreneurialism. Abetsimbire bana babiro nibo bareebekireho omuri Sheema South kandi bagambire ebi baarakoreire abanyasheema. Kandideeti omwe yaagira ati, Mwana mwenda akavuyo tariho kukankiza. Hariho abantu ab'akavuyo, mubeerinde! Abantu b'akavuyo mwerinde! Arabinkurira ngu Robin, ebisharire bikaba biremire, naaza omu gavumenti naihayo karuvati z'okuhika miriyoni bibiri-ataano ngu akahuma eka yaagiire kugwa twagyereza karuvati. Professor Ephraim Kamuntu ajumiriire omuze gwa bamwe omu betsimbire abatandikire kugura abateezi b'akaruuru. This is bribery nyabura mwe eki banu babagambira the scheme is here ninza kugihereza aba security boreka abantu abo kutandika kushashura oku bribinga oburuuru bakitandikire. Omugani makuru omuri Buhweju West Abeetsimbireho ni bashatu, Hon. Ephraim Biraro, Engineer John Bosco Kariisa hamwe na Wycliffe Tumuhimbise kandi bahendereire omu tauni kanso ya Nyakashaka. Abeetsimbire nibagira ngu nibaza kukora eby'entunguuka nk'okusya haihi amaizi marungi hamwe n'okubashakira amashomero agarikushomesa eby'emikono. Nituza kureeba ngu twareeta Technical School omuri Buhweju West. Technical School neeza kubangura abaana baitu omu by'emikono. Abaishiki nimuza kwega okukora saruuni, nimuza kwega okubaziira. Naaza Kampala naareeta amabaati 2240, Nyakashaka eineho amabaati ga yero. Kyatanda ife eine amabaati ga yero. Nakitoko aha Buseeri eine amabaati ga yero. Abatuura nibagira ngu bakyenire ebintu bingi nk'amaizi marungi, enguuto hamwe n'ebindi. Buhweju West eine tauni kansozi ibiri hamwe n'amagomborora mukaaga. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire na Juliet Kyarisiima.